us come before the Lord. We want to worship Him. We want to give our God the highest praise, for He deserves all of our praises. Together we say, we give you the highest praise. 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 Even in the valley I will worship your name. Even in the battle I will give you all of my praise. In the middle of the fire you are with me always. Even in the valley I will worship your holy name. Even in the valley I will worship your name. Even in the battle I will give you all of my praise. In the middle of the fire you are with me always. Even in the valley I will worship your holy name. Together we say, we give you the highest praise. We give you the highest praise. We give you the highest praise. We give you love. We give you the highest praise. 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 Together we say, we give you the highest praise. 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 Yes, Lord, we give you the highest praise. We give you the highest praise. We give you the highest praise. We want to worship you. We want to worship you, Lord. Yes, Lord. We want to worship you. We want to give you the highest praise in all our circumstances, in every situation, in sorrow, in joy, in whatever situation. We want to praise you. We want to speak your goodness. We want to speak your faithfulness. We want to speak to all the people how good you are in all our situation. Thank you, Jesus. We just want to pray whatever circumstances that we are in right now. We still want to glorify your name. We want to give you the highest praise. Even in the valley I will worship your name. Even in the battle I will give you all of my praise. In the middle of the fire you are with me always. Even in the valley I will worship your holy name. Even in the valley
valley I will worship your name. Even in the battle I will give you all of my praise. In the middle of the fire you are with me always. Even in the valley I will worship your holy name. Together we say, we give you the highest praise. We give you the highest praise. We give you the highest praise. Yes, Lord, we give you the highest praise. We give you the highest praise. We give you the highest praise. There is only one name. There is only one name we belong to. There is only one name. There is only one name we belong to. We give you the highest praise. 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 Even in the valley I will worship your name. Even in the battle I will give you all of my praise. In the middle of the fire you are with me always. Even in the valley I will worship your holy name. Even in the valley I will worship your name. Even in the battle I will give you all of my praise. In the middle of the fire you are with me always. Even in the valley I will worship your holy name. Your holy name. Kita tahu datang ke hadapan Tuhan dengan kerinduan untuk memiliki hati, untuk memiliki mata, untuk memiliki tangan dan kaki yang sama seperti Tuhan. Kita mau menggunakan seluruh hidup kita untuk sama seperti Tuhan, menjadi sama seperti Tuhan, dan memuliakan Tuhan. Berikan ku hati seperti hatimu yang penuh dengan belas kasihan. Berikan ku mata seperti matamu, memandang tuaian di sekelilingku. Berikan ku tanganmu untuk melakukan tugasmu. Berikan ku kakimu melangkah dalam rencanamu. Berikan ku hatimu. Sekali lagi kita katakan, berikan ku Tuhan. Berikan ku hati seperti hatimu yang penuh dengan belas kasihan. Berikan ku mata seperti matamu, memandang tuaian
di sekelilingku. Berikan ku tanganmu untuk melakukan tugasmu. Berikan ku kakimu melangkah dalam rencanamu. Berikan ku hatimu. Berikan ku tanganmu untuk melakukan tugasmu. Berikan ku kakimu melangkah dalam rencanamu. Berikan ku hatimu. Sama-sama kita katakan, berikan ku tanganmu untuk melakukan tugasmu. Berikan ku kakimu melangkah dalam rencanamu. Berikan ku hatimu. Sekali lagi kita angkat pujian dari awal. Biarlah ini menjadi suatu kerinduan, biarlah ini menjadi suatu doa di dalam hidup kita untuk menjadi sama seperti Yesus, merasakan apa yang Yesus rasakan, berpikir seperti apa yang Yesus pikirkan, dan melakukan pekerjaan Tuhan di dalam dunia ini. Sama-sama kita katakan, berikan ku hati seperti hatimu yang penuh dengan belas kasihan. Berikan ku mata seperti matamu, memandang tuayan di sekelilingku. Berikan ku tanganmu untuk melakukan tugasmu. Berikan ku kakimu melangkah dalam rencanamu. Berikan ku hatimu. Berikan ku tanganmu untuk melakukan tugasmu. Berikan ku kakimu melangkah dalam rencanamu. Berikan ku hatimu. Berikan ku hatimu. Berikan ku hatimu. I hand the time over to Pastor Jason and Pastor Judith. Thank you, Pastor Stephanie and Wen for this wonderful and very anointed worship. Terima kasih Pastor Stephanie dan Wen. Sungguh suatu pujian yang sangat diurapin. Shalom teman-teman, apa kabar? Shalom semuanya, apa kabar? Thank you for joining us once again on our weekly Zoom service. Terima kasih sekali lagi sudah bergabung di ibadah online ini. It's really such a joy to see all of you here. Sangat senang bisa melihat semua yang ada di sini malam hari ini. I hope that every week when you attend RGM sessions, you are growing more and more matured spiritually. Saya berharap minggu demi minggu sewaktu saudara menghadiri ibadah ini, saudara juga bertumbuh lebih lagi secara rohani. I also hope that as you draw closer to the Lord, you will also
begin to experience more breakthrough and more miracles in your life. Saya juga berharap sewaktu saudara makin dekat mengejar Tuhan, saudara makin akan mendapatkan terobosan di dalam kehidupan saudara. Today we're going to be discussing about the absolute gospel truth. Malam hari ini kita akan berbincang tentang Injil yang mutlak. And before we begin today's session, shall we pray? Dan sebelum kita mulai, ayo sama-sama kita berdoa. Father, we just come before you and we humble our hearts. Terima kasih Tuhan, kami mau datang di hadirat-Mu dan merendahkan setiap hati kami. Father, we ask that you continue to teach us your word. Kami minta teruslah ajarilah setiap kami firman-Mu. Let your word come alive in our lives. Biar firman-Mu menjadi hidup di dalam kehidupan kami. Let it not just be words that we read in the Bible. Biar firman-Mu bukan cuma sekedar kalimat-kalimat yang kami baca doang. But I pray that, Lord, let your word and your truth set us free from all deception. Tetapi firman-Mu akan membebaskan setiap kami dari tipu muslihat si iblis. Let your word empower us to receive more breakthrough from you. Biar firman-Mu memampukan setiap kami untuk menerima terobosan yang sedang kami nantikan. So that we can draw closer to you and we can continue to mature spiritually. Biar pada saat kami lebih dekat lagi dengan Engkau, kami akan semakin dewasa secara rohani. We thank you, Father. We are very grateful for all your provision, for your blessing and your favor. Terima kasih Tuhan, kami sungguh-sungguh bersyukur atas penyediaan-Mu, atas perlindungan-Mu. And as we study your word today, bring conviction in our hearts, we pray. Dan pada saat kami membahas firman-Mu, insyafkanlah hati kami. And in Jesus' name, all of God's people say, Dan di dalam nama Tuhan Yesus, sama-sama yang menerima kami katakan, Amen. Amen. Okay. The first portion of scripture we're going to be reading today is none other than John 3:16 to 17. Nah, bagian pertama yang akan kita baca, ini pasti semua orang sudah tahu ya, ada di Yohanes pasal 3 ayat 16 sampai 17. For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but in order that the world might be saved through him. Karena begitu besar kasih Tuhan akan dunia ini, sehingga ia mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya barang siapa percaya kepadanya, jangan binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Karena Tuhan mengutus anaknya ke dunia bukan untuk menghukum dunia, tetapi agar dunia diselamatkan melalui Dia. Many of us are very familiar with John 3:16 and 17. Saya percaya ini adalah suatu ayat yang setiap orang pasti udah pernah baca, udah tahu, bahkan bisa hafal. But for many of us, this typical evangelistic message can be somewhat vague and rather abstract to both Christians and pre-believers alike. Tetapi untuk kebanyakan orang, pesan Injil ini bisa jadi agak kabur atau agak abstrak. Ini termasuk untuk orang Kristen dan juga bukan Kristen, ya. And many evangelical and charismatic preachers, they always tell people, give your life to Jesus and all will be well. Nah, kebanyakan yang terjadi pada saat KKR ataupun penginjilan ya, para pengkhotbah ataupun evangelis selalu mengatakan kepada orang-orang seperti ini, ayo berikan hidup Anda kepada Yesus Kristus dan semuanya pasti akan baik-baik saja. They will always say things like, just believe and God will surely bless you. Saudara akan sering mendengar ya, yang menginjil itu akan selalu berkata, pokoknya terima aja Tuhan Yesus, pokoknya percaya aja, Tuhan pasti akan memberkatimu. And they also say things like, you must have faith. Ada juga ya yang sering kita dengar itu adalah seperti ini. Engkau harus memiliki iman.
You can come as you are because God is love. And when you come as you are, He will surely accept you without condemnation. Dan ini juga yang sering sekali saudara dengarkan. Nah, saudara datang saja kepada Tuhan. Datang apa adanya, saudara datang aja sebab Tuhan adalah Maha Kasih dan Tuhan pasti akan menerimamu apa adanya kamu. They always proclaim, just give your life to Jesus and He will bless you. You will be wealthy, you will be good health, and you will get everything that you want. Saudara akan sering mendengar kabar-kabar penginjilan seperti ini. Pokoknya terima saja Tuhan Yesus, pasti engkau akan bebas masalah. Secara ekonomi engkau akan makmur. Pokoknya semua akan baik-baik saja. Jesus is your miracle worker. Dan Yesus adalah pekerja mukjizat. And as long as you receive Him as your Lord and Savior, your salvation is guaranteed. Surely you will go to heaven. Dan pokoknya engkau terima aja. Pokoknya engkau percaya saja engkau masuk surga. Yes, my friends, all these promises, they sound very nice. Iya, saudara, semua janji-janji ini begitu indah. They may sound nice, but they are nothing more than just empty promises. Tetapi ini memang kedengarannya enak banget. Tetapi apakah itu adalah kebenaran secara mutlak? As we continue to read scripture, we will realize that these are all merely half-truth. Sewaktu kita telusuri firman Tuhan lebih lagi, saudara akan melihat apa yang dijanji-janjikan tadi itu cuman setengah benar, belum mutlak. These are half-truth that is taken out of context to entice people rather than to restore them back to Jesus. Semua yang tadi saudara dengarkan itu bukan total kebenaran, oke? Itu setengah doang, setengah kebenaran yang sering diproklamirkan, dijanjikan di luar konteks, cuman untuk memikat saudara untuk mau menerima Yesus daripada sungguh-sungguh memulihkan orang. So today, we're going to look into the actual scripture text to find out what is the real and absolute truth in the gospel. Jadi hari ini kita mau mengajarkan, mari lihat Injil yang mutlak, kebenaran yang lengkap itu seperti apa sih? According to His written word, we know that God is not looking for converts that will come to Him with a list of demands. Sesuai dengan firman-Nya, saudara, Tuhan tidak sedang mencari orang-orang yang datang di hadirat-Nya dengan daftar panjang yang asik mau meminta ini dan meminta itu. We know for a fact, according to scripture, that God is looking for people that genuinely regret their past errors. Sebab jikalau saudara belajar firman Tuhan, saudara akan mengetemukan Tuhan sedang mencari orang-orang yang benar-benar mau berubah, bertobat, berbalik daripada kesalahan mereka. He is looking for people who are humble enough and willing to be transformed and renewed in holiness. Tuhan mencari orang-orang yang mau merendahkan hati. Kenapa kita harus merendahkan hati? Karena orang yang rendah hati baru bisa dirubah, baru bisa mau dibawa untuk hidup kudus. God is looking for people that knows how to worship Him in spirit and in truth. Dan sangat jelas Tuhan sedang mencari penyembah-penyembah Dia yang akan menyembah Dia di dalam roh dan kebenaran. You see, my friends, many people want something from Jesus. Lihatlah saudara, setiap kali kita bilang kita mau sama Yesus, sebetulnya kita ada maunya, mau minta sesuatu. But how many people actually come to Jesus only
for the reason to draw close to Jesus. Seberapa banyak di antara kita sewaktu kita nerima Yesus, mau ikut Yesus, motivasi kita cuman kita rindu mau dekat dengan Yesus. How many Christians out there genuinely believe in Jesus? Seberapa banyak di antara yang namanya Kristen sebetulnya sungguh-sungguh percaya kepada Yesus? What does it really mean to just believe? Apa sih maksudnya sewaktu saudara mendengar, pokoknya percaya aja deh. We hear people proclaiming this very often. Just believe, just believe. Sebab ini yang seringkali saudara dengar, bahkan seringkali saudara ajarin ke orang-orang. Ya, di sini banyak pengajar kan? Just believe and your salvation is secure. Surely you will enter into heaven. Percaya aja dan engkau akan diselamatkan dan engkau akan masuk surga. Bukankah ini yang saudara sering dengar dan bahkan saudara khotbahkan dan ajarkan? So the first thing, it is very crucial for us to understand the context of the word believe in this portion of Nah, scripture. saudara mulai belajar ya. Sangat penting. Saudara harus tahu apa sih artinya percaya. Hanya percaya, apa sih arti sesungguhnya? So the Bible tells us, whoever believes will not perish, but will have eternal life. Di firman Tuhan kita diajarkan, barang siapa yang percaya tidak akan binasa, tetapi memiliki hidup yang kekal. Is it really so simple to just believe? Nah, ini hanya percaya. Cuma kayak begitu? Hanya percaya? Let me give you a very simple example. Saya kasih contoh ya, contoh. The devil definitely believes in Jesus. Setan ya, udah pasti loh percaya sama Tuhan. But you know what, my friends? For sure, we know the devil is going to hell. Tapi saudara juga udah tahu pasti kan, setan udah pasti ke neraka loh. Because we know the context of the word believe here is not simply to have a simple understanding of who Jesus is. Sebab kata percaya ini sesungguhnya bukan cuman sekedar, oh iya aku percaya ini Yesus. Bukan cuma sekedar begini saudara. It's not referring to simply having an intellectual awareness of the person of Jesus. Kata percaya ini bukan cuman sekedar intelek. Oke, aku kenal ini orang, aku tahu dia itu namanya Yesus, aku percaya sama dia. Bukan sekedar begini, saudara. It's not simply just saying a short prayer to invite Jesus into our life, to become our Lord and Savior, and then we can just do whatever we like. Lebih dalam lagi, bukan cuman sekedar doa menerima Yesus, setelah itu kelar, habis, udah, aku Kristen, aku masuk surga, berhenti. Let us look into the context of the word belief. Ayo sama-sama kita pelajari apa sih konteks yang mutlak yang sesungguhnya kata percaya. The Greek word for belief is pisteo. Kata Yunani kuno untuk percaya adalah pisteo. And it is divided into 3 portions. Nah, pisteo ini ada 3 maknanya. According to the Young's Concordance, it means first, to adhere to. Ini menurut concordance yang ya. Yang pertama, artinya kata percaya itu, yang pertama adalah mematuhi. If you say you believe in Jesus, you must adhere. Meaning to say you must conform your character to comply with His precepts, His teachings, and His commands. Artinya, bagi orang yang mengaku percaya, mereka harus mematuhi atau menyesuaikan karakter mereka untuk mematuhi perintah Yesus. The second point about belief is to trust in Jesus. Yang kedua, dari kata percaya, pisteo adalah, Second part about pisteo is to trust in Jesus. adalah ini.
Percaya ini ibaratnya bersandar sepenuhnya ya. So if you say you believe in Jesus, you cannot lean unto your own understanding, but you must acknowledge God as sovereign in every area and every faculty of your life. Jadi jikalau saudara mengaku saudara benaran percaya, yaitu benaran bersandar kepada Dia, artinya saudara tidak bisa lagi tergantung kepada pemahaman saudara sendiri. And the third part is to rely on. Dan yang ketiga adalah bergantung kepada Dia. If you say you believe in Jesus, you must rely on the power of His Holy Spirit. Sebab jikalau engkau berkata engkau sungguh-sungguh percaya, engkau sungguh-sungguh bersandar, artinya engkau harus pegang kuat-kuat apa yang engkau percaya, apa yang engkau bersandar, artinya engkau tergantung sepenuhnya kepada Roh Kudusnya. That means you must allow His Spirit to govern your life. Take every thought and every emotion captive unto the obedience of Christ. Artinya engkau harus mengizinkan Roh Kudus mengatur hidupmu, menawan setiap pikiran dan perasaanmu kepada ketaatan akan Kristus. So now you understand the context of the word belief. Jadi kata percaya ini saudara udah ngerti, bukan sekedar percaya loh. If you say you believe, you must adhere to, trust in, and rely on Jadi Jesus. kalau saudara berkata percaya, percaya itu artinya mematuhi dan bersandar dan bergantung sepenuhnya kepada Dia. Itu loh konteks arti percaya. The most important point to remember here, my friends, if you truly believe in Jesus, your character must be conformed to His precepts, and your attitude must be governed by His Spirit. Yang terpenting adalah jikalau engkau sungguh-sungguh mengaku engkau orang yang percaya, akan kelihatan karaktermu akan dirubah. Sehingga karaktermu menyerupai Dia. Engkau akan mengizinkan sikapmu dibentuk dan dikuasai oleh Dia. It's not just believe and then do nothing. Bukan cuman sekedar, ya aku percaya, ya udah gitu aja. Apapun nggak perlu dilakukan, engkau masih hidup sesuka-sukamu. The next part for us to understand is faith. Berikutnya yang harus kita pelajari adalah kata iman. What is the real meaning of faith? Apa sih artinya iman? The biblical context of faith is not simply to just believe. Nah, ini ya seringkali ya kita dengar ya. Pokoknya punya iman aja deh. Ya, tetapi kita harus pelajari konteks Alkitabiah tentang iman. Bukan sekedar ya percaya saja. This portion of faith is not referring to just believe that He will give you a lot of money. You must have faith. Nah, iman ya, apalagi saya sering dengar ya yang di Indonesia ya, imanin aja, apa-apa imanin aja. Saudara, apa sih artinya iman? Iman itu bukan ngotot-ngotot percaya mati-mati. Apa yang engkau inginkan, engkau akan mendapatkan. Faith is to have fidelity to God's commandments, meaning His word. Apa sih iman? Dengar baik-baik ya. Iman itu artinya adalah kesetiaan kepada perintah Tuhan. According to John chapter 15 verse 5 to 6, Jesus says, I am the vine, you are the branches. The one who remains in me and I in him bears much fruit. For otherwise, apart from me that is cut off from vital union with me, you can do nothing. If anyone does not remain in me, he is thrown out like a broken off branch and withers and dies. And they gather such branches and throw them into the fire and they are burned. Yohanes pasal 15 ayat 5 sampai 6. Akulah pokok anggur, kamu adalah cabang-cabangnya. Dia yang tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia menghasilkan banyak buah. Karena jika tidak
selain aku, yaitu terputus dari persatuan denganku, kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Barang siapa tidak tinggal di dalam aku, ia dibuang seperti ranting yang patah, lalu menjadi kering dan mati. Dan mereka mengumpulkan cabang-cabang seperti itu dan melemparkannya ke dalam api, dan mereka dibakar. In this context of faith, we understand according to the Hebrew word, it's called emunah. Saudara, dengar baik-baik. Di dalam konteks ini, iman di bahasa Ibrani adalah emunah. Apa sih arti sesungguhnya? Emunah is not just to simply believe, but having the faithfulness and the commitment to adhere to Christ and allowing our character to be conformed by His teaching. Nah, iman itu yaitu emunah, bukan sekedar percaya aja deh, tetapi emunah artinya memiliki kesetiaan, memiliki suatu komitmen untuk mematuhi Kristus. It is written, when we abide in Him and allow His word to abide in us, indeed we will mature spiritually and we will bear much fruit. Sama seperti yang dijelaskan di firman ini, sewaktu kita mengizinkan Dia ada di dalam kita dan kita ada di dalam Dia, artinya karakter kita dirubah dan dibentuk sesuai dengan Dia. Disitulah kita akan menghasilkan buah. To abide in Christ is not just lip service. Jadi melekat ada di dalam Dia, Dia adalah di dalam kita, bukan cuma sekedar bibir doang loh. The evidence of our commitment to abide in His word is to be completely governed by His precepts. Nah, komitmen agar supaya Dia bisa ada di dalam kita dan kita ada di dalam Dia adalah lewat komitmen kita mau dibentuk sesuai dengan karakter Dia. Ada buktinya. That means we need to be completely governed by His precepts, which literally means allowing His laws to abide in us and to govern us. Artinya kita harus membiarkan karakter kita menjadi serupa dengan ajarannya. So apart from being governed and conformed by His laws, we are nothing. Jadi kalau kita tidak terbukti karakter kita itu dibentuk atau dikuasai olehnya, firman Tuhan di sini jelas-jelas dikatakan, ya kita bukan apa-apa. As we have already read very clearly in the Word of God, we are nothing unless we are in Christ. Bukankah sangat jelas di firman Tuhan, kita bukan apa-apa kecuali kita ada di dalam Dia dan Dia ada di dalam kita. How can anyone proclaim to be in Christ when they do not abide and be governed by His commands and His laws? Gimana saudara bisa ngaku-ngaku sendiri, aku di dalam Tuhan, Tuhan di dalam aku, sedangkan karakter Dia tidak karakter saudara tidak menyerupai Dia dan hidup saudara tidak dikuasai oleh Dia yang ada di dalammu? Now you understand that apart from being conformed and governed by His commands and laws, we can do nothing. Jadi saudara udah jelas belum tentang firman ini? Makanya dikatakan selain diatur ataupun diselaraskan oleh aturan-aturan dan hukumnya, engkau dan aku bukan apa-apa. We will accomplish nothing except to spiritually wither and be thrown into eternal fire. Dan kita tidak akan mencapai apa-apa, tidak akan memiliki buah yang benar, kecuali secara rohani layu, kemudian ditebang, kemudian dibuang ke dalam api abadi. Perhaps at this point many people are saying, no, I don't think so. Mungkin saudara momen ini ya bisa berkata seperti, enggak lah, masa gitu. What the Bible says, the minute I receive Christ as my Lord and Savior, I'm already saved. Pokoknya, aku sudah diajarkan
Dan firman Tuhan berkata, selagi aku terima saja, aku sudah selamat. Pokoknya doa terima Tuhan Yesus, udah kelar, beres. Everything is done at the cross. Semua sudah digenapin di kayu There's salib. nothing else I need to do. Enggak perlu lagi aku lakukan apa-apa yang lain. My passage into heaven is guaranteed. Pokoknya ini aku sudah terima, aku sudah percaya, ini seperti beli asuransi, udah digaranti. Oke, aku pasti masuk surga. Mungkin ada yang berkata seperti ini. No matter what I do in this life, my salvation is guaranteed. Apapun yang aku lakukan di kehidupanku ini, kan udah terima Yesus. Ya pokoknya udah selamat lah. Many Christians are taught this way. Banyak Kristen diajar seperti ini. Mungkin ya, saya berharap yang ada di RGM ini jangan pernah mengajar orang lain seperti ini. You are already saved. There's nothing else you need to do. You don't need to be holy. Pokoknya udah selamat. You're not under law. Tidak perlu lakukan apa lagi. You don't need to obey any tidak laws. ada di dalam hukum dan engkau tidak perlu mentaati hukum Tuhan. This is what men say. Ini yang diajarin manusia. This is what many false teachers will teach. Ini yang diajarin pengajar-pengajar sesat. But let us find the truth according to what Jesus said in Scripture. Ayo kita belajar kebenaran ya. Let us move now to Matthew chapter 19 verse 17. Matius pasal 19 ayat 17. And someone came to him and said, Teacher, what essentially good thing shall I do to obtain eternal life? That is, eternal salvation in the Messiah's kingdom. And Jesus answered, Why are you asking me about what is essentially good? There is only one who is essentially good. But if you wish to enter into eternal life, keep the commandments. Ini konfirmasinya ya saudara ya. Matius pasal 19 ayat 17. Dan seseorang datang kepadanya dan berkata, Guru, hal baik apa yang pada dasarnya harus aku lakukan untuk memperoleh hidup yang kekal, yaitu keselamatan kekal di kerajaan Mesias. Oke, ini terjemahannya beda dengan yang Alkitab, yang baca Alkitab tolong capture ini. Oke, Yesus menjawab, Mengapa kamu bertanya kepadaku tentang apa yang pada dasarnya baik? Hanya ada satu yang pada dasarnya baik. Tetapi jika Anda ingin masuk ke dalam hidup yang kekal, taatilah perintah-perintahku. So my friends, if you can only remember one Bible verse in your entire life, please don't remember John 3:16. Saudara, kalau saudara cuman bisa menghafal atau mengingat satu ayat di seluruh firman Tuhan, tolonglah ingatin, hafalin yang satu ini. Jangan cuman ingat yang di Yohanes pasal 3 ayat 16. I want to encourage everyone to memorize Matthew chapter 19 verse 17. Aku mau minta tolong, mohon kepada semua yang ada di sini, tolong ini dihafal Matius pasal 19 ayat 17. If you wish to enter into eternal life, keep the commandments. Mau masuk ke dalam hidup yang kekal, taatilah perintah-perintah. Is it very clear, my friends? Bukankah begitu jelas, saudara? Everything is done at the cross. Are you sure? Semua udah digenapin di kayu salib. Yakin lu? Come on, my friends. We need to stop believing in all these deception. Berhenti percaya sama yang bohong-bohong dan dusta seperti itu. Why do you think Jesus say, work out your salvation with fear and trembling? Ngapain Tuhan Yesus mengajarkan engkau harus mengerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar? Everything in the Bible
is Jesus. Sebab setiap yang tertulis di Alkitab, setiap firman Tuhan itu adalah Yesus sendiri. Jesus is the word and it cannot be refuted. Yesus adalah firman Tuhan dan firman Tuhan tidak bisa digoyangkan. Yes, salvation is a free gift. We cannot earn salvation. Iya, keselamatan itu adalah hadiah cuma-cuma. Tidak ada apapun yang saudara sanggup lakukan untuk mendapatkan keselamatan kecuali lewat Yesus Kristus. But after we receive salvation, we cannot sit there and do nothing. Tetapi setelah engkau menerima keselamatan itu, engkau harus melakukan sesuatu, nggak bisa bawa bodoh, begitu. We cannot just sit there and think, oh, I'm already saved. Engkau tidak bisa punya pikiran, pokoknya aku kan udah terima, aku kan udah selamat, udah beres dong. Receiving His salvation by faith through grace. That's the first step. Menerima keselamatan oleh karena kasih karunia Dia itu cuma langkah pertama doang. That means you obey His word by faith. Artinya setelah itu engkau terus mengerjakan keselamatanmu dengan taat kepada aturan dan perintahnya. That is the reason why Matthew 19:17 exists in the Oleh Bible. karena itu Matius pasal 19 ayat 17 itu tercatat di Alkitab. Why is it people tell you about wealth, about healing, about how to become rich, about how to conquer this world? But why is it that hardly anyone tells you that you must continue to keep His commandments if you want to enter into eternal life? Kenapa sih engkau suka sekali orang-orang mengajarkanmu, bahkan engkau sendiri mengajarkan orang lain, pokoknya tentang harta, pokoknya tentang hidup mulus, pokoknya tentang kesembuhan, sedangkan yang jelas-jelas di sini, di antara engkau masuk neraka atau masuk ke surga, engkau tidak mengajarkan dan engkau tidak pernah mau mendengar. Yes, my friends, His precepts and His laws are written to restore us back to Him. Iya saudara, firman dan aturannya tertulis, tercatat, diajarkan agar kita bisa dipulihkan, agar kita bisa bersatu lagi bersama Dia. They are instructions that are crucial to help govern our moral compass. Ini adalah semua instruksi-instruksi dan perintah-perintah yang sangat penting untuk mengarahkan, untuk mengatur kompas moral kita. My friends, if you say you have received Christ and you are in Christ, Saudara, jikalau engkau berkata engkau sudah percaya kepada Kristus dan Yesus ada di dalammu, but if you are still in control of your own life, then God is not sovereign in your life. tetapi jikalau hidupmu tidak diatur oleh Kristus, artinya Kristus tidak berkuasa atas dirimu. Our free will to do whatever we like is a curse that causes us to sin against God. Hak bebas kita, suka-sukaku, ini adalah suatu kutukan yang menyebabkan kita selalu mau dengan sengaja atau tidak sengaja berbuat dosa kepada Tuhan. We know it is written, our sins separate us from God. Sebab sudah tertulis sangat jelas dosa-dosa kita yang akan memisahkan diri kita dari Tuhan. Why is that so? Because a holy God cannot participate and partake in your sinful practices. Kenapa sih dosa-dosa kita memisahkan kita dari Tuhan? Karena Tuhan yang begitu kudus, Dia tidak akan pernah mau ikut berpartisipasi atas dosa-dosa saudara dan saya. God will never condone or accept or tolerate our abominations and our immorality. Dan Tuhan juga tidak akan pernah menerima atau mengambil bagian atau tutup sebelah mata terhadap perbuatan-perbuatan kita yang najis. We see that Jesus has already died on the cross so that we can be set free from the bondages of sin. Lihat saudara, Yesus sudah mati dikorbankan agar kita dapat diampunin dan dibebaskan dari belenggu dosa. And why is it that so many people still chase after wealth, prosperity, healing, miracles, power, but no one chase after
fulfilling His commands. Tetapi banyak sekali semua orang cuman mengejar kesuksesan, mengejar kesembuhan, mengejar semua tentang diri mereka dan semua yang mereka inginkan. Sangat sedikit orang mengejar Yesus Kristus cuman karena mau hidup kudus bersama Kristus. Yes, my friends, this is the absolute truth. Ini loh saudara, Injil yang mutlak. Matthew 19:17 is the real gospel. Matius pasal 19 ayat 17 adalah Injil yang mutlak. So stop asking, how can we enter into heaven? Jadi tolonglah, jangan lagi bertanya, caranya gimana yang aku bisa masuk surga ya. But remember this, my friend. Tapi tolong ingatkan yang satu ini. We must keep His commandments, His laws, His precepts, and His teachings in order to enter into eternal life. Firman Tuhan sangat jelas di sini. Tetapi jika Anda ingin masuk ke dalam hidup yang kekal, yaitu surga, taatilah perintah-perintahnya. Again, we confirm in Scripture that Jesus never said, "Come as you are." Ayo sama-sama kita telusuri firman Tuhan lebih dalam lagi. Saya nggak tahu siapa yang ajarin saudara. Seringkali saudara dengar seperti ini. Datang aja apa adanya engkau. Men will tell you, it's okay, come as you are. Even if you're LGBT, God loves you. Even if you have a mistress, it's okay. You can live a double life. Manusia akan berkata seperti ini kepadamu. Bahkan engkau sendiri bahkan pernah mengajarkan seperti itu. Tolong ditiadakan. Datang aja apa adanya engkau. Mau LGBT juga nggak apa-apa. Mau di luar ada istri simpanan juga nggak apa-apa. Pokoknya datang aja. Tuhan kan Maha Kasih. So I just want to encourage you, don't just read John 3:16 and 17. Saudara, kalau saudara mau membaca Yohanes pasal 3 ayat 16, tolong jangan berhenti titik, cuman ngambil, cuman ngutip Yohanes pasal 3 ayat 16 dan 17. Ayo lanjutin, apa sih kelanjutannya? Don't just read half the truth. Tolong jangan cuma belajar setengah benar dan mengajarkan setengah benar dan mengerti setengah benar. Read the complete truth. Ayo dong, kalau mau belajar, kalau mau mengerti, kalau mau mengajar, yang komplit, yang mutlak. In John chapter 3 verse 18 to 19, Jesus says, "Whoever believes in Him is not condemned, but whoever does not believe is condemned." Meaning to say, if you do not adhere, rely, and trust in, you are condemned already. Because he has not believed in the name of the only Son of God. And this is the judgment. The light has come into the world, and people love the darkness rather than the light because their works were evil. Nah, ini kelanjutannya ya. Dari Yohanes pasal 3 ayat 16 dan 17 ini baca terus ya, 18 dan 19. Kami menegaskan di sini di dalam Alkitab. Yesus tidak pernah mengatakan datang aja apa adanya ya. Di sini dikatakan barang siapa percaya kepadanya tidak dihukum. Tetapi barang siapa tidak percaya sudah dihukum karena ia tidak percaya. Percaya itu apa sih? Ingat yang saudara-saudara tadi sudah belajar, percaya itu pisteo, artinya taat, bersandar, yakin sepenuhnya kepada Dia, bukan cuma sekedar percaya di bibir doang ya. Nah, di sini dikatakan karena ia tidak percaya dalam nama satu-satunya anak Tuhan, dan inilah penghakiman. Terang telah datang ke dalam dunia, dan orang-orang lebih menyukai kegelapan daripada terang karena pekerjaan mereka jahat. So my friends, this is something that you really need to remember. Saudara, ini tolong harus engkau ingatin. Whoever does not believe. Siapapun yang tidak percaya. That means whoever does not pisteo. Artinya barang siapa yang tidak pisteo. Whoever does not adhere or conform to his precepts, his teachings, and his laws. Artinya barang siapa yang tidak taat dan mengikuti aturannya.
they are already condemned. Mereka sudah dihukum. So the context of this portion of scripture is addressed to both Christians and pre-believers. Jadi konteks dari bagian Alkitab ini ditujukan untuk semua orang. Baik itu engkau mau ngaku engkau Kristen atau engkau bukan Kristen. These people that are condemned are those that do not trust in, that do not adhere to or rely in Christ. Orang-orang yang akan dihakimi dan dihukum adalah orang yang tidak pisteo, yaitu tidak taat, tidak mengikuti aturannya, tidak bersandar dan tidak bergantung kepada They Dia. are not governed by Christ, they are governed by their flesh. Hidup mereka tidak diatur oleh Kristus, tetapi diatur oleh kedagingan mereka sendiri. They are not in Christ, Mereka tidak di dalam Kristus. Saudara bisa melihat? and that is why they bring upon themselves curses and condemnation Makanya and judgment. mereka sendiri yang membawa hukuman, penghakiman kepada diri mereka sendiri. They bring upon themselves condemnation and judgment because they willfully choose to reject the light, which is Christ. Mereka sendiri mendatangkan hukuman dan penghakiman bagi mereka sendiri karena mereka menolak untuk hidup di dalam terang, tetapi mereka selalu memilih kegelapan, yaitu jahat. That is why Jesus described it very clearly. The light has come into the world, but these people, they continue to indulge in their sinful practices. They continue to live in the darkness with no genuine repentance, and their works were evil. Makanya di sini sangat jelas dikatakan terang sudah datang, tetapi orang-orang lebih menyukai kegelapan. Mereka sengaja menolak terang yang adalah Kristus. So again and again, we are commanded by His written laws in Scripture to repent. Berkali-kali saudara, kita diperintahkan oleh firman Tuhan, bertobatlah. We must repent and we must fulfill all the requirements of His commands. Kita harus bertobat dan terus mengejar semua aturan-aturan Tuhan dan hidup di dalamnya. Repent because there is no other gospel message. Bertobatlah sebab inilah Injil yang mutlak. Tidak ada lagi Injil selain bertobatlah. Forget about proclaiming wealth and healing. Tolong lupakan, tiadakan itu semua Injil-Injil yang mengajarkanmu kemakmuran dan yang lain-lain macam-macam semuanya. The only way to enter into eternal life is to obey His commands. Sebab satu-satunya engkau bisa masuk ke surga adalah pada saat engkau mematuhi semua aturannya. Whether we like it or not, we must fulfill the requirement of His commands. Itu bukan lagi tentang sesuka hatimu dan sesuka hatiku, tetapi inilah peraturannya saudara. Because we know the wages of sin is death. Sebab setiap kita tahu upah dari dosa adalah maut. Colossians 3:3-5, the Bible says, "For you died to this world, and your new real life is hidden with Christ in God. When Christ, who is our life, appears, then you will also appear with Him in glory. So put to death and deprive of power the evil longings of your earthly body with its sensual, self-centered instincts, immorality, impurity, sinful passion, evil desire, and greed, which is a kind of idolatry because it replaces your devotion to God." Nah, ini juga ada beda ya dengan yang versi Alkitab. Jadi yang baca Alkitab tolong di-capture yang satu ini, Kolose pasal 3 ayat 3 sampai 5. Karena kamu telah mati untuk dunia ini dan hidupmu baru nyata bersama Kristus di dalam Tuhan. Ketika Kristus yang adalah hidup kita muncul, maka kamu juga akan muncul bersama Dia dalam kemuliaan. Jadi, matikan dan hilangkan dari kekuasaan keinginan jahat dari tubuh duniawimu dengan sensual yang mementingkan diri sendiri, tidak bermoral,
kenajisan, nafsu dosa, keinginan jahat, keserakahan yang merupakan semacam penyembahan berhala. Karena itu, menggantikan pengabdianmu kepada Tuhan. If you read this portion of scripture correctly, you will understand that Jesus openly declares there is no guaranteed passage into heaven. Jikalau saudara baca jelas-jelas yang ada di sini, ini perjanjian baru ya saudara ya. Saudara akan sadar loh. Jalan menuju ke surga itu nggak seperti asuransi loh. Pasti loh asal terima Yesus loh. We know we cannot earn our salvation. Sekali lagi, kita tidak bisa mendapatkan keselamatan kita dengan jerih payah kita sendiri. Tidak bisa, saya ulangin sekali lagi ya. And our own works of holiness and our efforts only amount to filthy rags. Dan apapun kehebatan kita, apapun kebenaran kita, itu jauh masih kotor di standar Tuhan. We know none of us can be perfect and without sin. Kita tahu kita masih jauh dari sempurna, kita masih bisa berdosa, masih terus berdosa, nggak mungkin bisa sempurna, kita tahu itu. But remember, my friends, receiving our salvation is the first part. Tetapi ingat saudara, nerima keselamatan itu cuma langkah pertama doang, jangan berhenti di situ. Thereafter, Jesus said to us very clearly, we need to work out our salvation. Setelah itu sangat jelas Tuhan Yesus berkata, setelah engkau terima, engkau harus mengerjakan keselamatan itu. What is this working out of our salvation? Apa sih artinya mengerjakan keselamatan ini? Apa sih artinya? We need to put to death the evil longings of our flesh while we are here on earth. Artinya engkau harus mematikan kedaginganmu selagi kakimu masih nginjek di dunia ini. We must stop sinning. Artinya engkau harus berhentikan semua tabiat burukmu. We cannot continue to sin and say we are under grace. Kita We are nggak already bisa forgiven. seenaknya melakukan hal-hal yang buruk sesuka kita. Dan udahlah, nggak apa-apa lah, aku dibawa kasih karunia lah, Tuhan pasti akan mengampunin aku lah, teruskanlah. So we must stop sinning because on Judgment Day we shall raise up with Christ in glory. Kita harus berjuang untuk meniadakannya agar di hari penghakiman nanti kita akan dibangkitkan sesuai dengan kemuliaannya. So according to his written law, we must deprive and willingly put to death all our sensual, self-centered instincts, the immorality, impurity, sinful passion, and evil desire, and our greed. Jadi sesuai dengan firman-Nya, kita ini harus menjauhkan. Kita harus mematikan semua keinginan kita, kedagingan kita, keserakahan, kejahatan kita, hawa nafsu kita. Ini harus ditiadakan. Colossians chapter 3 verse 6 to 7, because of these sinful things, the divine wrath of God is coming on the sons of disobedience, those who fail to listen and who routinely and obstinately disregard God's precepts. And in these sinful things, you also once walked when you were habitually living in them without the knowledge of Christ. Kolose pasal 3 ayat 6 sampai 7. Karena hal-hal berdosa ini, murka ilahi Tuhan akan datang atas anak-anak durhaka. Siapakah anak-anak durhaka? Mereka yang gagal untuk mendengarkan dan yang secara rutin dan keras kepala mengabaikan perintah-perintah Tuhan. Ini juga beda ya dengan versi bahasa Indonesia ya yang di Alkitab, tolong capture. Dan dalam hal-hal yang berdosa ini, kamu juga pernah berjalan.
ketika Anda terbiasa hidup di dalamnya tanpa pengetahuan tentang Kristus. So this portion of scripture is very straightforward. Sangat jelas saudara di sini. Christians who continue to live in sin will ultimately perish in the flames of hell. Tidak peduli engkau mau mengaku engkau Kristen, sama saja. Ya, kalau engkau mengaku Kristen, tetapi engkau tidak hidup benar. Ya, api dari neraka akan menantikanmu. Colossians chapter 3, 8-10, Jesus said, "But now rid yourselves completely of all these things, anger, rage, malice, slander, and obscene, abusive, filthy, vulgar language from your mouth. Do not lie to one another, for you have stripped off the old self with its evil practices, and have put on the new spiritual self, who is being continually renewed in true knowledge in the image of Him who created the new self." Kolose pasal 3 ayat 8 sampai 10. Tetapi sekarang jauhkan dirimu sendiri sepenuhnya dari semua hal ini. Hal ini hal apa sih? Kemarahan, halo. Emosian, halo. Kedengkian, fitnah, dan bahasa cabul. Bahasa kotor ya, vulgar dari mulut Anda. Jangan berbohong satu sama lain. Karena Anda telah menanggalkan diri lama dengan praktek-praktek jahatnya. Dan telah mengenakan hidup rohani yang baru. Yang akan terus-menerus diperbaharui dalam pengetahuan sejati menurut gambar Dia yang menciptakan diri baru. So please take note, my friends. Tolong dicatat, saudara. We must work out our salvation with fear and Kita trembling. harus mengerjakan keselamatan kita dengan takut dan gentar. To deaden our flesh. Matikan kedaginganmu. To rid ourselves completely from anger, rage, malice, slander, and all these Di things. sini dikatakan jauhkan dirimu sendiri dari semua ini, kemarahanmu, emosianmu. Stop getting angry. Stop fighting. Berhenti, tolong, marah terus, emosian terus, bertengkar terus. This is the work we must continue to do until Christ returns again, because it is required of us to put on the new spiritual self. Ini loh, kerjakan keselamatanmu dengan takut dan gentar. Ini loh kerjaan yang harus engkau kerjakan terus, agar engkau bisa mengenakan hidup yang baru, dinamakan lahir baru. So you see, my friends, this is the truth. There is no other gospel. Lihat saudara, ini loh Injil yang mutlak. Enggak ada Injil yang lain lagi yang macam-macam. We must repent, we must persevere to work out our salvation with fear and trembling. Kita harus bertobat. Kita harus bertekun untuk mengerjakan keselamatan kita dengan takut dan gentar. We must learn to hate all that is evil and everything that is detestable to God. Kita harus belajar membenci semua yang jahat dan semua yang menjijikkan bagi Tuhan. We are commanded by His law to deaden our flesh, our constant yearning and desire to indulge in sin. Kita harus terus berjuang mematikan kedagingan kita, kerinduan dan keinginan kita yang terus-menerus mengikuti dosa. The only way for us is to consecrate ourselves and practice self-control. Caranya agar kita bisa berhasil, belajarlah memisahkan diri kita dan selalu mempraktekkan penguasaan diri. So that we can daily offer up ourselves as a living sacrifice, holy, acceptable, and pleasing to God. Jadi saudara ingat, belajar memisahkan dirimu, belajar penguasaan diri agar setiap hari engkau bisa datang ke hadapan Tuhan, mempersembahkan diri kita sendiri sebagai persembahan yang hidup. We need to work towards conforming our character to the written word of God until we are genuinely born again. Kita harus terus mengerjakan apa sih? Menyesuaikan karakter kita dengan firman Tuhan.
What is born again? Apa sih kata lahir baru? Tadi kita berkata ya, kita harus menyesuaikan karakter kita dengan firman Tuhan sampai kita benar-benar dilahirkan kembali, lahir baru. To be born again means we no longer living according to the dictates of our flesh, but living according to the dictates of God's Holy Spirit. Lahir baru itu artinya kita hidup tidak lagi diatur dan diperintah oleh kedagingan kita. Tetapi hidup kita diatur dan diperintah oleh Roh Kudus. When you say you are born again, it means you are controlled and governed by His Holy Spirit, no longer your free will. Sewaktu engkau berkata engkau Kristen lahir baru, artinya engkau adalah Kristen yang hidupmu diatur dan dikendalikan oleh Roh Kudus. Bukan lagi semau-maumu. Kalau mau marah-marah lah. Kalau mau emosi lah. Kalau mau nipu-nipu lah. Kayak begitu. Tidak lagi sedemikian, saudara. So that by the power of His Holy Spirit, we will be disciplined and to live a godly life. A life that is reflecting the character of Christ. Dan sesuai dengan kuasa Roh Kudusnya, Dia akan memampukan setiap kita untuk menjalani kehidupan yang disiplin dan saleh, hidup mencerminkan karakternya. So yes, my friends, if you want to enter into heaven, you must obey His laws according to His written word. Iya, saudara, inilah jalan satu-satunya menuju ke hidup kekal, yaitu surga. But I just want to caution you, my friends. Saya cuman mau mengingatkanmu sekali lagi, saudara. What I'm saying here is obey God's word, not obey man. Nah, dengar baik-baik ya. Yang saya mau tekankan di sini, taat. Taat itu apa sih? Taat itu kepada siapa sih? Saya sedang menyuruh saudara taat mutlak kepada firman Tuhan ya. Do not continue to be deceived by religious leaders. Saya tidak menyuruh saudara buta-buta. Pokoknya asal itu pemimpinmu, biar itu sesat juga engkau taat. Do not just blindly follow in their religious traditions, their practice, or even listen to their scripture teaching that is taken out of context. Jangan buta ikutin orang terus tanpa mengetahui. Udah jelas-jelas firman konteksnya salah, kelakuannya tidak benar. Engkau ikutin terus mati-mati buta-buta. Udah tahu korupsi masih diikutin lagi buta-buta. Let me just give you some simple examples. Saya kasih contoh ya, contoh. If you attend prayer meetings regularly, that's very good. Saya kasih contoh ya. Apalagi yang di Indonesia ya, suka kan ke menara doa kan. Bagus, sangat bagus pergi ke menara doa, sangat bagus. But if you cannot attend, you have to take care of your children, you have to take care of your husband or your family, will you be cursed? Will you go to hell? Tapi kalau saudara pas kebetulan nggak bisa, sibuk, perlu jaga anak, ada komitmen lain, apakah saudara akan dikutuk cuman karena nggak ke menara doa? Trust me, my friends, you won't go to hell. Tolonglah, jangan ditipu lagi lah. Percayalah kepadaku. Engkau tidak akan dikutuk dan masuk neraka cuman karena tidak ke menara doa. Cuman karena nggak setor muka ke menara doa, oke? Don't get me wrong, my friends. Going for prayer meeting is good. Jangan salah sangka ya, saudara ya. Jangan salah paham. Ke doa itu bagus. Doa bareng ke menara doa itu bagus. Jangan But on salah Judgment sangka. Day, Jesus won't stop you from entering into heaven because you didn't attend prayer meeting. Tapi di hari penghakiman, Yesus enggak akan berkata kepadamu, you nggak boleh masuk ya karena nggak ke menara doa ya. He will stop you from entering heaven and throw you into hell because you did not obey His command. Tetapi dia akan lemparkan kamu ke lautan api kalau engkau tidak taat kepada perintahnya. Contoh, udah disuruh jangan marah-marah, marah terus.
Let me give you another example. Saya kasih contoh lagi. It is good that we give our tithes and our offerings. Nothing wrong. Sangat baik jikalau saudara mau mempersembahkan buah sulung, mau mempersembahkan itu persembahan. Baik, bagus. Listen carefully, my friends. Tapi dengar baik-baik ya saudara. God never asks a non-Jewish person to give first fruit. Tuhan tidak pernah menyuruh orang yang bukan Yahudi untuk memberi buah sulung. If you're not Jewish, you're not supposed to give first fruit to God or to your pastor. Kalau engkau bukan orang Yahudi ya, engkau tidak seharusnya memberi buah sulung kepada pendetamu atau gerejamu. So I assure you, even if you don't give first fruit, you will not be cursed. Jikalau engkau tidak memberi, saya pastikan kamu tidak akan dikutuk. But I assure you, if you continue to be deceived and keep giving your first fruit, you will be financially poorer. Tapi saya pastikan kepadamu ya, kalau kamu terus-menerus karena takut kepada manusia, karena serakah, kamu terus memberi buah sulungmu, udah pasti kamu akan makin miskin. So remember, obey the word of God, don't obey men. Jadi tolong ya, taatnya kepada Tuhan dan firman Tuhan, bukan manusia. Especially when you know these people are twisting the truth for their benefit. Khususnya jikalau engkau tahu orang itu sengaja memelintirkan kebenaran demi untuk motivasi agenda dan kemauan mereka sendiri. Okay, let us go on to the next portion of scripture in Proverbs 28:13. He who conceals his transgressions will not prosper, but whoever confesses and turns away from his sins will find compassion and mercy. Amsal pasal 28 ayat 13. Siapa menyembunyikan pelanggarannya tidak akan beruntung. Tetapi siapa mengaku dan berbalik dari dosanya akan mendapatkan belas kasihan dan disayangi. Whenever we try to hide or conceal our sins, we are lying and we are deceiving. Setiap kali sewaktu kita mencoba menutup-nutupin atau menyembunyikan dosa-dosa kita, sebetulnya kita sedang berbohong ataupun menipu. And whenever we teach the Bible in the wrong context, meaning to say we preach out of context, we contaminate the truth in scripture to support our greed and our selfish ambition. We are cursed and we will be held accountable. Dan bagi setiap pengajar yang ada di sini, ketika kita mengajar ataupun berkhotbah di luar konteks, mencemari kebenaran dalam firman Tuhan, untuk mendukung keserakahan, ambisi kita sendiri, keegoisan kita sendiri, kita akan dikutuk dan kita akan dimintai pertanggungjawaban. So we already know in Revelation 21 verse 8, the Bible says, all liars, including false teachers, who knowingly deceive and twist the truth, always demanding for more money, will never enter into heaven. Wahyu pasal 21 ayat 8. Semua, can I have the next slide please? It's just a reference. Okay, don't have, sorry. Ya, semua pendusta, termasuk guru-guru palsu yang dengan sengaja menipu dan memutarbalikkan kebenaran, tidak akan pernah diizinkan masuk ke surga. Itu ada di Wahyu pasal 21 ayat 8. When you read Revelations chapter 21 verse 8, you know all liars will never enter. Sewaktu saudara baca di Wahyu pasal 21 ayat 8, saudara akan melihat semua yang berdusta tidak akan masuk ke surga. And whoever twists the word of God for their own personal gain will never enter. Dan ingat, siapapun yang memelintirkan kebenaran firman Tuhan ataupun mengencerkannya demi untuk kepentingan diri sendiri, sama dengan pendusta.
In Matthew 4:17, from that time Jesus began to preach and say, repent, change your inner self, your old way of thinking, regret past sins, live your life in a way that proves repentance, seek God's purpose for your life, for the kingdom of heaven is at hand. Matius pasal 4 ayat 17. Tolong di-capture juga yang satu ini lebih jelas. Sejak saat itu Yesus mulai berkhotbah dan berkata, bertobatlah, ubahlah batinmu, cara berpikirmu yang lama, sesali dosa-dosa masa lalumu, jalani hidupmu dengan cara yang membuktikan pertaubatanmu. Carilah tujuan Tuhan bagi hidupmu, karena kerajaan surga sudah dekat. Jesus always teach us repentance and holiness. Yesus selalu berkhotbah dan mengajarkan pertobatan dan kekudusan. We must always be obedient to the commands of the Heavenly Father. Dan kita selalu harus hidup di dalam ketaatan kepada Tuhan Allah Bapa kita. And there must be a proof, there must be evidence of our repentance, of a life that is truly transformed and renewed by His Holy Spirit. Dan pertobatan itu harus ada buktinya lewat perubahan diri kita. So again in Revelations 3:19 to 20 it says, those whom I dearly and tenderly love, I rebuke and discipline, showing them their faults and instructing them. So be enthusiastic and repent. Change your inner self, your old way of thinking, your sinful behavior. Seek God's will. Behold, I stand at the door of the church and continually knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him, restore him, and he with me. Ini juga sangat beda ya dengan versi Alkitab. Tolong diperhatiin, tolong di-capture. Mereka yang saya sayang dan kasihi akan saya tegur dan disiplin, menunjukkan kesalahan mereka dan mengajari mereka. Jadi, berantusiaslah dan bertobat. Ubahlah batinmu, cara berpikirmu yang lama, perilaku berdosamu. Carilah kehendak Tuhan. Lihatlah, aku berdiri di pintu gereja dan terus-menerus mengetuk. Barang siapa mendengar suaraku dan membukakan pintu, aku akan masuk dan makan bersamanya, yaitu memulihkannya, dan dia akan bersamaku. As we can see here, Jesus is not condemning us. Lihat saudara, Yesus tidak pernah bertujuan menghukum kita. He is instructing us in love. Dia terus-menerus mengajarkan kita, memberi instruksi kita, niatnya adalah mengasihi kita. His objective is always to restore us back to holiness and not to condemn us or to curse us. Sebab tujuannya cuman mau mengembalikan kita kembali untuk hidup kudus agar kita bisa bersama dengan Dia. The reason why He disciplined us is because He wants us to enter into eternity with Him. Dia mendidik kita, Dia mendisiplin kita, Dia mengajarkan kita cuman punya satu tujuan. Sebab Dia mau kita menikmati kerajaannya untuk selama-lamanya. So Jesus commands us very, very clearly, be enthusiastic. Sangat jelas di sini Yesus mengajarkan kita berantusiaslah. When we study His words bring correction into our lives. Sewaktu kita belajar firman itu harus mendidik, menghajar kita agar kita bisa berubah. As God's children, when we are disciplined, we must be enthusiastic and not discouraged. Sebab sebagai seorang anak Tuhan, kita harus berantusias. Jikalau kita melihat ini firman mendidik kita harus cepat-cepat berubah. When disciplined by our Heavenly Father, the children of God will never feel condemned. Sewaktu anak Tuhan dididik, didisiplin oleh Tuhan, mereka tidak akan merasa dihakimin. Bahkan mereka mau cepat-cepat berubah. Only the children of the devil will feel condemned. Cuman anak-anak setan kalau dididik Tuhan, mereka akan marah.
So yes, my friends, there's much work to be done. Iya, saudara, banyak sekali pekerjaan-pekerjaan yang harus kita lakukan. It is not serving in the church. These works is not our works of charity. Ini loh, pekerjaan ini bukan sekedar melayani di pelayanan, melayani di gereja, bukan loh. Pekerjaan ini ya benar-benar masih banyak yang harus kita kerjakan. Jesus already warned us. The work here is repentance. Yesus sudah memperingatkan kepada setiap kita, kerjaan ini adalah tentang pertobatan. After we receive the salvation, we need to work out that salvation. Setelah menerima keselamatan itu, kita harus mengerjakan keselamatan itu. Repentance is not a request, it is a command. Pertobatan bukanlah permintaan, tetapi adalah aturan dan hukum. We must fulfill the requirements of His written law. Dan kita harus memenuhi persyaratan dari hukum yang tertulis. The word of God, the teaching of Christ is the light that has come into this world. Firman Tuhan, Kristus adalah terang yang sudah datang ke dunia ini. So I humbly plead with all of you. Jadi dengan rendah hati kami memohon kepada semua saudara-saudari. All of you who are teaching and are evangelizing in the name of Jesus. Semua yang mengajar, semua yang menginjil dengan memakai nama Yesus When we Kristus. share the gospel message, please adhere to the example of Christ. Ketika kita membagikan Injil, Preach repentance and lead them back to holiness. ketika kita mengajar ataupun menginjilin, tolonglah beritakan pertobatan yang mutlak dan membawa orang-orang balik kepada hidup kudus. When you share the gospel, please don't stop at John 3:16 and 17. Go all the way to 18 and 19. Sewaktu saudara menginjilin orang, tolong jangan berhenti di Yohanes pasal 3 ayat 16. Oke, jangan juga berhenti di ayat 17. Tolong lanjutin sampai ke 18 dan 19 biar mutlak sempurna. Then introduce them to the most fantastic verse, the truth, the absolute truth in the gospel, that they must obey His commands to enter into eternal life. Dan tolonglah beritakan kepada mereka Injil yang sesungguhnya agar saudara bisa memulihkan mereka kepada Tuhan sehingga mereka bisa benar-benar masuk ke surga. Please stop telling people to declare and proclaim and believe by faith. Tolong jangan membuat janji-janji kosong atas nama Yesus. Pokoknya terima Tuhan Yesus, pasti makmur, pasti sembuh, pasti kaya. Tolong. Explain to them the correct context of the word believe and what is faith, what they must do. Tolong terangkan kepada orang-orang percaya itu apa. Tadi udah diterangin. Nanti ini akan masuk di YouTube, bisa pelajari lagi. Tolong jelaskan kepada orang-orang iman itu artinya apa. So remember, my friends, according to His law, let us humble our hearts, let us be enthusiastic and genuinely repent from our wicked ways. Ayo saudara, sesuai dengan hukumnya, marilah semua kita merendahkan hati kita. Ayo kita berantusias, bersemangat. Because Jesus says, if any of us wish to enter into eternal life, we must keep the commandments. Dan kita sendiri harus juga sungguh-sungguh bertobat dan mengajarkan orang lain untuk bertobat. Sebab firman Tuhan berkata dengan jelas, jikalau Anda ingin masuk ke dalam hidup yang kekal, engkau harus mentaati perintah-perintahnya. Shall we pray? Ayo sama-sama kita berdoa. Father, we thank you for your word tonight. Terima kasih atas firman-Mu malam hari ini Tuhan. Father, we just want to humble our hearts and allow your Holy Spirit to convict us. Kami mau merendahkan hati kami dan mau mengizinkan Roh Kudus-Mu menginsyafkan hati kami. Thank you, Lord, that you remove all the false teaching and the deception in our lives. Terima kasih Tuhan,
Engkau singkirkan semua kebengkokan pemikiran kita dan semua dusta-dusta yang selama ini kami sudah dengar. We thank you, Father, that by the power of your word, you teach us how to enter into eternal life. Terima kasih Tuhan, dengan firman-Mu Engkau sendiri mendidik dan mengajarkan kami bagaimana caranya kami bisa masuk ke hidup yang kekal. In our strength, we will never make it. Iya Tuhan, di dalam kekuatan kami, dengan kekuatan kami pasti kami akan gagal, kami tidak sanggup Tuhan. But if we abide in Christ, Tetapi pada saat kami ada di dalam-Mu, if we continue to allow your Holy Spirit to govern us and to conform us into the teachings of your word, dan kami terus-menerus mengizinkan Roh Kudus-Mu membentuk, mengajar, menguasai, dan merubah kami, we will continue to keep your commandments. kami akan berhasil dan kami akan terus-menerus menjaga dan mentaati aturan-Mu. So please, Father, we ask not for wealth or for riches. Tolonglah Tuhan, kami tidak meminta kekayaan ataupun kemakmuran. We ask not for fame or for power or for glory. Kami juga tidak meminta ketenaran atau kehebatan atau kuasa. We ask, Heavenly Father, that you will help us by the power of your Holy Spirit to keep your commandments. Kami minta Tuhan, dengan kuasa Roh Kudus-Mu, tolonglah setiap kami yang ada di sini agar kami sungguh-sungguh belajar mentaati firman-Mu. Keep us from sinning against you and help us to repent. Jagalah kami agar kami tidak selalu lari ke dosa, lari ke kegelapan. Tetapi jagalah agar kami selalu lari kepadamu. In the most precious name of Jesus, all of God's people say, Dan di dalam nama Tuhan Yesus yang begitu luar biasa dan dahsyat, sama-sama yang percaya kami katakan, Amen. Amen. Oke, nanti kita akan berdoa ya. Later we're going to pray. We have a good news to tell you. Oke, kita ada kabar yang sangat baik. Oke, untuk menceritakan. I know that many of you pray for Ibu Fanny, right? Sangat banyak di sini. Kalian terus-menerus berdoa buat Ibu Fanny, betul? Ya, hari ini saya mendapatkan kabar dari Pak Lukman. Today I received a news from Pak Lukman. Ibu Fanny kankernya bersih dan dia sembuh. Today we receive a news from Amen. Pak Lukman. Ibu Fanny is totally healed from the cancer. So all glory only unto Jesus alone. Amen, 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 amen.